Südamlikud tervitused, armsad valgusolendid ja tere tulemast Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liisa Reinut ja nagu te näete, ei tule minul puhkusest Valguse kanali videote tegemisel mitte midagi välja. Ja tegelikult see on tore, sellepärast, et kui infot on palju, siis seda infot tuleb jagada. Ja tänane selline kokkuvõtte maailmas toimuvast on siis see, et tänaseks on siis Washington DC täielikult nii-öelda lahti lammutatud. Londoni City, ehk siis Londoni linn on samamoodi lahti lammutatud. Vatikan on samamoodi lahti lammutatud ja need siis moodustasid omal ajal siis kolm kabalistide sellist põhisammast ja kõikide nende kolme varad on tänaseks arestitud ja antud inimkonna käsutusse. Seda te teadsite juba varemgi vähemalt need, kes on vaadanud minu seminare esimesest 9. osani. Aga järgmine punkt, mis siis on toimunud, on see, et eelmisel nädalal algas siis mereväe liikumine meie kõikides ookeanides. Ja selleks selle põhjuseks oli, noh, mis iganes ettekäänd, et noh, avalikult on toodud, siis tegelikult põhjus on see, et vältida kabalistide pääsemist allveelaevade või paatidega ja nii-öelda põgenemist. Et kõik need operatsioonid, siis mereväe operatsioonid on mõeldud lõplikult nii-öelda pahade poiste arreteerimiseks. Siis kolmas punkt, USA valimistulemuste auditi tulemused Arizona osariigis loodetavasti siis avalikustatakse kas sellel esmaspäeval ehk siis eile, mis oli Trumpi sünnipäev või siis täna 15. juunil. Loodetavasti. Ma loodan, et toimub avalikustamine nüüd ja kui ei toimu, kui peavoolumeedia kanalid keelduvad neid avalikustamast, siis võetakse, nagu ma varem olen öelnud, erinevad militaristlikud plaanid, hakatakse neid siis ellu viima. Aga täpsemalt ma olen varem rääkinud nendest oma seminarides ja ka Valguse kanali videotes. Taustal veel üritatakse teha veel nii-öelda kabalistide poolt küberrünnakuid. Üritatakse erinevaid koole sulgeda ja seoses just nende küberrünnakutega, et need on samamoodi viimased katsed kontrolli haarata või tekitada inimkonnale suuremat kahju. Siis viies punkt on see, et on toimunud, eelmisel nädalal alates on toimunud hästi palju elektrikatkestusi üle maailma erinevates ettevõtetes, erinevate pankade ja muude sellist tehnika firmade serverites on ja need elektrikatkestusest on seotud otseselt USA valimisauditiga ja need võivad veel jätkuda sellel nädalal ja tulevastel nädalatel. Seitsmes punkt. Kabalistlikud ettevõtted, mis kontrollivad peavoolumeediat, nagu näiteks Disney, General Electric, Viacom, CBS, Time Warner on nii-öelda maha võetud. Kaheksandaks, kolme päeva pärast peaks alustama meie Starlink satelliitide süsteem meile Tesla tehnoloogia abil tasuta energia ja interneti jagamist.
ja see algab, peaks algama peale üldist elektrikatkestust, sellest ma olen ka rääkinud siis oma seminarides täpsemalt 9. ja natukene ka 8. seminaris. Ja sellele järgneb siis hinnanguliselt 3 päeva ilma elektrita internetita ja selle nii-öelda vaikuse hetkel toimub siis ka börsikrah. Ja sealt alates siis algavad kõik sellised vajalikud sündmused selleks, et uut maailma alustada. Veel infost nii palju, et uus baas on avatud nimega Tierra del Fuego. See on üks saar Argentiinas lõunapool, kus Obama omal ajal tahtis teha droonirünnakuid. Ja see on saar, kus toimuvad sõjatribunalid ja sellel põhjusel, et Gitmo ehk Guantanamo Bay on omadega täis. Ehk siis saar on paksult tuubitud täis erinevaid pahasid poisse, ehk siis see vanglasaar. Ja 12. punkt on see, et sõjaline liit teostab endiselt arreteerimisi, see ei sõlt valimistulemustest ega auditeetest ja kõik need protsessid veel toimuvad tänase päevani ja toimub veel palju asju, aga sellest me kuuleme õige pea, et praegu ei ole aeg neid asju avalikustada. Nii et võt sellised lühikesed uudised täna, mis on toimunud, mis toimub ja õige pea kohtume juba taas Valguse kanalil.